Nili Karbirong Saramai, West Karbenglong District Committee, Akong Chunbang, Lapen Puni Litum, Bangalore Karbi Society, Amai Pualangli, Stilin Tiso Sangho, Lapen Pualangli ke Rongpi Hemasor, Manik Rongpi Kachawai Tang, Alangli Achor, Nili Pinitum, Pini Nilitum, Press Meet, Nalitum Panang Chupanang Kok, Alam Tebang ke Lapu Hello, Kedam Tang, Jakong, Krisir Kebani, Dak Duluni, Senor Kam Sarong Mekar, Kalitang, Manik Rongpi, Alangli, Bangalore Long, Sai Kachong Dadam, Matelitum Kiduki Sunga Joine, Alangli Bangalore Long, Sai Chong Dadam, Ninkanisi, Apang Alangli Damlo, Amase Haladak, Kopai Kelang Open a Joine, Hada Company Long Kam Clem Bomhood, Karena Bang Memen Sword at Mat, Alangli Bang Chiwojulo. Rasila Bang So Chiwoju along, Tong Sekot Pen, Dak. Rong asara korte etung la pen galang li chora tumanta manghu prong lo la sila bangso manghu prong ohut tong sekot pen nilita rong asara song hoi pen la pen alang lita rara sai klem bangphu alang li tiso sang hoi pen nilitum ching waisi ajat punon kichitang ar puman ke karangwon ke hempa chewang nangi me pa che prong nai puma thapensi nilitum bo ipidun lo la sila bangso Jakong Krisir Kebani Nilitum Bangalore direct dulo apen abang so dun pen Nilitum hadak cingki cingwai pen Nilitum arang worang wasita dak hem anang pacili pilo dasila bang so Nilitum ke klaim pidun kapacun pidun longlok labaki si Nilitum kacuro kangtung pansi pinjila bang so press meet ke pha dasila bang so Nilitum kapacun dun longpok labang ke non hurakai ke ajara sai le klemita tangka maha wete cunci Setelah bangso putak nilitum ke klaim ke damhut nilitum han nangka cerabdun tim Karbenglong pati Karbenglong otonomous council hoipen CM pen patir PC nilitum la bangso dead budi kacewana phan alangli ko an makenangji ang bong pen achi tim an ke alangli CM sar pen nilitum hara kerab nang pilo la pen tim Karbenglong phanta nilitum ke klaim ke dam hoipen alangli tim Karbenglong tu padi tum suri akardom pilo lasi Ilitum karbitum ko ana kisung labang so kisung long karja pluke ilitum CM tuliram rong hang akeja pena bang kalang liar jap pluk hangja aja bang jong hele pupunon alang like kaibia khai kisung lo pulote alang li lang dunding undi alang li rab dundegi la pela son tak si non ke pho along ta alang li kalitang rong pisang ke pho huda alang li nang cerab dun pen nilitum pini kichitang arpum abang ke dak hemana pacili longlo lasi nilitum nili Karbirong sar amai hoi penta alangli CM sar phat la pen tim Karbenglong phan suri sura kardom pilo kado ka hanta apang se kardom pa jalo ahoklo nili hemasor kidu ga joini ni kan hini ki thom apang pen kang da chota ka chongda dam lo pare Ukjo Ciboy Igjoilo Doktor Tobiram Ronghang Pangsi Nangkerap na po suri kardom nili himpen pajar iklo nili hemasor phan arang warang was kami chitek long hapor ningak long pen choro parlo Kedamtang dari krip sirket jakong ciklo laso bangso ciklo lo ini rekoti alangli kisung benapot nilitum alangli tum aphan ke cerab dunya phan litum kengkam tiar lo lapen ke labang solong nang cerab dun ke mo pen pu kang burak hai tame pachini lo posiru dun thot helo la sini linon abang ke kipuda yeng bang la pulo karbiang long penang tan karbiara tu mo changda dan tum pik halatum asona kisung kecetong do pik ini tum thegdon le sitame nili phan ke ani wang sini nili long Sisi ahut pen latang te son cap complain dame bangji salary long le arlo som pinsuma automata trafficking case do la pen ke company pen hadi ha negligence ka chene kai he la bangso complain dan long bang lasi nili pudai bangala pulo RDC pen nili thanbom lo la halam putat sayong situ blo te tum kar biang lo manang ta chongda dam yok paji pinyani litum kar biara ratum
along ka prek along rilong elitum haladak cidam jok loji sungdam jok loji la sini li pui bangke karbiang long sitame ajat industry tame donang pui sigala lo de nang lipe ari industry sitame ba kepine kecoge jona factory sitame karbiang long industrial long sidolo plong de dak chongda dona war sitame litum long po isigala lo tapen ke nili mopen nili ngalo ko sik do la ke nili political angle badak political abing pen ke abdona tum tadu hala sohot kaning jela pulo nili pudagi non bangke ke hai bikrom hanse hala sohot nange podon kithi hosi cirabun thek chot ke la solam kaning ye do la sini la solam boy nili pini nali tom cetalom be kaning ye de mate kipimen tu si cirabun chola piniani CM sir ile tum nali cipo-ciro akorti ba injira tum tahai aka pregalong rilong dak crisis dak kecondra tuar ka beda pejani si karbiang lom nang tan chonga dam nang piniani hada akid do kisung langdun lorang mu piniani nili laha kam ceklem nende laha kam nili aprang klem nende aku ke hada masih mi an pinang kok itu arang worang wan ta piniani karbiang lom nang leli lodang tema thatha nang litum te piniani nak dak karbiang long along la son da aning ke mi ke do bang phan la son nilitum akidu karbi ara akidu kisung long nang ceradu na phan piniani la son ji ar bok tulang jate kidu kisung hor ke ceradu thek pe kam wali do ke la son ke ceradu ke la son si piniani aku la lam da nang le la si la son kan ye tu mangke pini nang tu ma cetalo man kan ye mangke kilin nai la pen ke la ke karbi ara than ke cilang selet nai bang lo pesmili jong danji kasi ile tum nilige piniani ta political angle pu pa du kisung hot cerab na lahalo nilia vision ke lasi akahalo ke do akar biara to man sitame labang so abang ke ning cibi nei ji jete ile tum aphan ke du kisung hot komasi ile tum man kiraton ma papen ke kopia joine sili contact number bangela polo 9738248815 la kenang le tum anytime ni fan message number ni yang si busy belong te nang le tum ni fan nang bir tag non whatsapp through whatsapp pen sitame message pen sitame general message pen sitame la pen ke nili ako la so lam putan ni lang than thulang alang li pha nili phone lagi call lagali sir la son incident podalo nili to morong adung la pen ke la so long nang chirap dunia phan nang li ning ko son la matha nili phan straight away nili phan message nang reply lo alang li pen aphi bang chingi than lo alang li nang respond lo la pen ke nili tom phan la bang so rang wa ta me hem nang pachile ng opinion ni yen ke nang dum ga do na theklang lo la si nili tom ga do we purong sa la pen pu family away pen kan ye kang tung la pulo labang su akisung along nang ceradun thega pot akai Dr. Tulram rong hangsar phan ninggang sampen suri korbang thu kadong pejelo lansi nili nalitum mangno